2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Impaltiing ti Dios ti amin anasantuan as surat. Ket nagserbi a pangisuro iti kinapudno. Pangbabalaw, pangator iti biddot, ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios. Ket sisasagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Psalm 119 verse 105. Ti saom ti silaw a mangidalan kanyak, may sa alawag iti dana a pagnaak. Hebrews chapter 4 verse 12. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem iti uray anya akampilan nga agsumbangir ti tadem na. Kabaelan na asalputen ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Tinagsusuopan ti tulang ken pata. Ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Romans chapter 15 verse 4. Taamin nga adda iti nasantuan as surat, na isurat da tapno isuro da tayo, amang namnama, babaen iti anos, ken pamaregta nga ited ti nasantuan as surat. Matthew chapter 4 verse 4. Ngem insungbat ni Jesus, kuna tinasantuan as surat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket ti tunggal balikas nga aggapu iti Dios. Joshua chapter 1 verse 8. Laglagipem abasaen ken adalen ti libro ti linteg, iti aldaw kan rabii, tapno maannurot mo, amin asagudayan na, ket rumangay kan agbaligi kanto. Proverbs chapter 30 verse 5 to 6. Tungpalan ti Dios ti amin akarina. Mayarig iti kalasag kadagiti amin nga agbirok iti panang salaknib na. Di mo na yunan ti sauna amangan no tubngaran na ka, ket maduktalan nga ulbod ka. Isaiah chapter 40 verse 8. When magango ti ruot kan malaylay ti sabong, ngem mataginayon ti sao ti Dios tayo. Colossians chapter 3 verse 16. Agtalinaad kuma kadagiti pusoyo ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Isaiah chapter 55 verse 10 to 11. Mayarig ti saok iti tudo ken niebe amang sibog iti daga. Pagtubuenda dagiti mula, mangtedda iti bukel, abin ken taraon. Kastan tumet dagiti sao nga ibalikas ko.
Aramidan danto nga aramidan dagiti tarigagay ko. Magunod danto ti panggep anang ibaunak kadakwada. Matthew chapter 24 verse 35. Mapukaw to ti langit ken ti daga. Ngem pulos adin to mapukaw dagiti sao. Second Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Impaltiing ti Dios ti amin a nasantuan as surat. Ket naserbi a panangisuro iti kinapudno. Pangbabalaw, pangator iti biddot, ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios. Kaya't si sasaganang agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Psalm chapter 1 verse 1 to 3. Nagasat ti tao adi mangipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes. Di natuladen ti aramid dagiti managbasol. Ken di makikadwa kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakan nakit di tilinteg ni Yahweh. Aldaw rabii abasbasaen ken utuben na. Mayarig iti kayo ana imula iti igid ti waig. Nalang tulatta dagiti bulong na ken agbunga iti tiyempo na. Agbaligi iti amin nga aramidan na. Psalm chapter 33 verse 4 to 6. Pudno dagiti sao ni Yahweh. Mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya. Napno ti daga iti di agbalbaliw nga ayat na. Babaen iti bilin ti Apo na parswa dagiti langit. Babaen iti sauna na parswa ti init ti bulan ken dagiti bitwen. Psalm 119 verse 10 to 11. Iti amin a pusok, ikagumaak ti agserbikeng ka. Di nak kumabaybayan amayaw awan, iti panangtungpal ko kadagiti bilin mo. Idulin ko dagiti linteg mo iti pusok, tapno sa anak nga agbasol ken ka. Psalm 18 verse 30. Daytoy a Dios awan pakapilawan ti aramid na. Mapagtalkan dagiti sauna. Mayarig iti maysa a kalasag nga agpaay kadagiti amin a kumamang kenkuana. John chapter 15 verse 7. No agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti sao kada kayo, dawaten niyo ti anyaman akayatyo, ket maitedto kada kayo. Romans chapter 10 verse 17. Ngarod, umay ti pamati babaen iti panagdengeg iti mensahe. Ket umay ti mensahe babaen iti panakaikasaba ni Kristo. Psalm 119 verse 9.
Kasano a pagtalina eden ti agtutubo ti nadalos a panagbiag na. Babaen iti panangtungpal na kadagiti bilin mo. Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Ngarod, siya sinuman adumngeg kadagitoy saok ket tungpalan na ida, mayarig iti masirib a tao, a nagpatakder iti balay na iti rabaw ti bato. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos, ngem saan anarba dayta a balay. Agsipod ta naipatakder iti rabaw ti bato. Ngem ti siya sinuman adumngeg kadagitoy saok ket di natungpalen ida, mayarig iti balay na iti kadaratan. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos ket narba dayta a balay. Nakaamamak ti panakarbana. John chapter 8 verse 31. Kinunangarod ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana. No agtalinaed kayo iti panursurok, da kayo dagiti napaypayso nga adalak. Proverbs chapter 4 verse 20 to 22. Anak ko, imdengam dagiti saok, denggem dagiti pamagbagak. Tantandaanam ket ipateg mo ida. Tadagitoy ti mangted iti biag ken salunat iti siya sinuman a makaawat kadakwada. John chapter 17 verse 17. Pasantuom ida babaen iti kinapudno, ti saom isu ti pudno. Mark chapter 13 verse 31. Mapukaw to ti langit ken ti daga, ngem pulos adin to mapukaw dagiti saok. Proverbs chapter 4 verse 1 to 9. Anak ko, ipangagyo ti panursuro ni amayo. Imdingan yo analaing kat maadaan kayto iti panakaawat. Naimbag ti isursurok kada kayo. Isut gapuna alaglagipen yo amin ida. Idi ubingak paylaeng, may saak agbugbugtong nga anak. Isursuro nak idi ni amak ket kunkunana. Di mo liplipatan dagiti saok, tungpalem dagiti bilin ko ket agbiag kanto. Gunudem ti kinasirib ken sirmata. Di mo liplipatan dagiti ibagbagak. Di mo baybayan ti kinasirip ket salakniban na kanto, ayatem ket aywanan na kanto. Kang runaan unay ti pananggunod mo iti kinasirip. Ipan mo ti amin a kabaelam amang gunod iti panakaawat. Ipateg mo ti kinasirip ket itanok na kanto. Awatem kat idaydayaw na kanto. Tinto kinasirib tinadayag abalangat mo. John chapter 1 verse 1 to 5. Idi punganay addan ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipud idi punganay ti sao kadwa ti Dios.
Pinarswa ti Dios dagiti isu amen babaen kenkwana. Ket awan tinaparswa no saan agapu kenkwana. Ti sao isu ti gubwayan ti biag. Ket daytoy abiyag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw ti sipnget. Ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. First Peter chapter 1 verse 23 to 25. Naipasngay kayo manen saan a babaen iti agrup sa abukel no di ket babaen iti sibibiyag ken agnanayon a sao ti Dios. Kas kuna tinasantuan a surat. Kas laruot dagiti amin a tattao ket maiyari kadagiti sabong ti dayagda. Magango ti ruot, ket maregreg ti sabong na. Ngem ti sao ti apo, agtalinaed nga agnanayon. Daytoy asao isu ti naimbag a damag a naikasaba kada kayo. John chapter 6 verse 63. Ti espiritu ti makaited iti biag. Awan apulos ti maited ti lasag. Espiritu ken biag dagiti insao kada kayo. Revelations chapter 22 verse 18 to 19. Siak ni Juan, balaagak ti siya sinuman a makangeg kadagiti padto a naisurat iti daytoy a libro. No addamang nayon kadagitoy, inayon tumet ti Dios iti dusa na dagiti didigra a naisurat iti daytoy. Ket no adda mangikat iti anyaman kadagiti padto a naisurat iti daytoy, ikatentumet ti Dios ti kalintegan na a mairanod iti kayo ti biag. Ikatentupay ti Dios ti kalintegan na a mairaman iti nasantuan a syudad kas nailanad iti daytoy a libro. Amen.